Hello. Good morning. Ang topic natin ay tungkol sa utang. No dati utang mo, agbayad ka. No kayat mo iti bendisyon ni Apo Diyos. Agbayad ka ti utang mo. Kasi, nohan ka nga agbayad iti utang mo, wini-withhold mo iti blessing na Apo Diyos kinyam. Padasim ka di, nga agbayad iti utang mo. Kitaim no handa ka nga bendisyonan kini Apo Diyos. Nohan ka nga agbayad iti utang mo, sus, umad-adayo iti bendisyon kinyam. Uray kasano iti ikastam nga agubra. Hangka nga umangat iti biyag. Apay. Kasi dagiti nagutangam. Nagadu ibaga da kinyam. Agsasakit tinakim da kinyam. Maasasar da nga mangkita kinyam. No dadumapay ibaga da nga kwa. Isungan no adda ti utang mo. No kayat mo nga bendisyon ang nakakina Apo Diyos. Agbayad ka. Uray basit-basit. Basta agbayad ka. Tapno ti kasta, every time agbayad ka, i-open mo, iti bendisyon di ta imam. Ngem no hangka nga agbayad, kaslakas jay ni, iniiggamam, inko-close mo day ta imam. Hanga sumrik day jay bendisyon na Apo Diyos. Isungan no kayat mo iti bendisyon, no kayat mo nga umangat iti biyag. Agbayad ka ti utang mo. Tapno kastakit ma-open iti bendisyon na Apo Diyos kinyam. Padasim ka di. Sika nga adda ti utang na. Agbayad ka. Uray basit-basit basta agbayad ka. Tuloy-tuloy. No adda, no naka-LL ka nga kunada. Hangko amuna niya ti meaning na ti LL. Laway-laway siguro. Wino nakaluwag-luwag ka. Agbayad ka. Tapno ti kasta, hamo nga i-close, hamo nga isasarado, jay ruangan, ti bendisyon, di tabiyag mo. Tandaan mo, no hanggang agbayad, iti utang mo, handa kamit nga bendisyonan kini Apo Diyos. Oray kasta unay, iti kastam nga gubra, ket unlata kumo imoid. Tandaan mo kadih no ti jahin ilan na inibibyo nga. Don't withhold the blessing, but blessing will come no ammom nga agbayad iti utang mo. Iso nga, no kayat mo iti bendisyon, agbayad ka ti utang mo. Ta someday, agkasapulan ka ti tulong, handa kanto nga tulunganin, tanaumadan, nga mang tulong kinyam, tamadimit mo agbayad, dahin kabsat. So, the key of blessing, agbayad ka ti utang mo, kabsat. Tuen, salamat.